E oumerang, mo ulemeob a ungil medengelii a rengul Belau. Ungil sils e kmal dmeu a rengud er tia el techall er ngka el president el ngii a kmal el mechesang er a schedule er ngii, kilengei er a ngak er a kesus er a ongtik el mo er ngii, me dmak le ng meketeketang el kora diak el be tia el station, e meketeketang el kora diak kisang, le ng kora telkib el ngar er ngii a ngomdasu el uase a lekuk di imelukl er tir me ak uase chelecha e me kuk te be er tia el techall, e beskau a techall me kuk mo mdu el uldesuem, le ng kede medengei a president el uase aika el obis er a buai a di ua ikel lild, sel do, kemam a kim kekerei, kim meruul a biskang, kired el melau er a lild e merekong melamet er ngii. Me sel debo er a obis er a buai, a rechad er a beluu a kirel melamet er kid a bebil er a taem. Me ng dirrek el oto, a rechad er a beluu a oto a uldesuir el meskemam a rechad er a news a ki oltobed me sel bebil, e kom mla uase ngka el kmal kesib a rengul er ngak, ng di ngak a kumes er kau. E ke chimo er a tekoi el bla mrellii er tia el kabelment a mesaod a tekoi. Ng mesa ka sel bo er ngii a techellem, e ke di mengedecheduch el di mesaod a tekoi. Sel bo er ngii a taem a klechatelkib el mo, ka me ng kmal renguk er sei kid el, ak mera sel tekoi er a transparency. Me a chellins el kabelment. Me a kumes e kang a ngera uldesuem er a bebil er a taem, ng di kede melekoi el, me ng sei kid a kora techall er chelechang el kuk dolengit er kau. Bo mdu uldesuem me ng kam di, kora di meskid a kesus e ke mla er sel ongdibel e ulechais a chisel a Red Cross, me kam di uaisei kid el kuk kirel a Red Cross me sei kid el kuk bla er ngii er a cheldechedecham er a kesus. Me a kuk tir me a rechad er a beluu el uase kede mekerang er tia el Red Cross me aika el kuk kom meruul el ngar er ngii. E de bo er a next. Ng diak, ng kot el uchul e ng kmal denguu tia el techall e dosus er a rebek el chad er a Belau. Er a kuk techelled el kid a oumera er sel tekoi el uase a media a nguu el branch er a government. E dirrek el ouchais a information el mo er a beluu me ng klou a ultutelel sel ngar er ngii a techall el kuk kid a kuk me a cheldecheduch, e kuk ouchais a ikel doruul. Le ng diak a berrotel, tia kabelment er kid el rokui. E ak kora di nguu sei kid el mo er tia el tekoi er a Red Cross. Ak oumera el uase kid a ngar er a mong, maybe sel osenged er a Red Cross a tia kora entity el ngar er a ikrel a beluu er a Belau el kloklel a rekmutu er a ua tang. Di tia el Red Cross a kmal klokled a rechad er a Belau el mengedmokl er kid a rechad er a Belau. E kede kmal ngeltengat e ngar er ngii a resechelid el ngar er a ikrel a beluu er a Belau el olengeseu er kid. Ng di kid a kired el mo lochimad er ngii e kuk kudmeklii me ak kmal mereng a sulel a uldesual, show er kid er a uldesual, me a, of course, a TMC, me a dirrek el Diaz, me el mlo tobed a ikel kuk kora betok el program el help er a rechad el mo medengelii tia el bo el mla er ngii er a kesus, me ng mlo sebechir el contribute. Ak oumera el uase sel seked er a kesus, el tir a mle 300 el ticket, sei a mle moktek. E me aike ngar er ngii el green el ribbon el lulelecherakl er a rechad, e mlo ngesonges. So that means e kede ngilakl er a 300. Kede mera di mereng a sulel a Dios, e mereng a sulel a rechad er a Belau el mlo ochotii sel bltikerreng er tir el kirel a ta me a tang, le humanitarian a kede omdasu er kid, kede omdasu er a ta er kid. E ke mle announce er ngii el uase chelecha el buil el omuchel er chelecha el sils el September 1, a sils a omengedmokl el kirel a bkais el meruul. El kirel a tokubets e kede focus er a remechuodel. Uaisei. Me kam sodii sei. Yeah. Kid a di medengei el uase ng mo er ngii a bkais el meruul, ng diak el sebeched el ochobir. Me ng klou a ultutelel a kired el kldmokl el kirel. Me ng kirel ngar er a ikel ngar er a blai el kekerei el tekoi, ng di kede kldmokl el kirel, especially a remechuodel. Me a Red Cross a mera er ngii a ngeru el tekoi el loruul. Te ngar sel preparation, me kede kldmokl el kirel sel bkais el meruul, e dirrek el ngar sel kuk bitang el uase, me sel lebo er ngii tia el bkais el meruul, e mekerang e dolengeseu er a rechad er sel kuk di mereched el ngesuir a chad, e kid osiik er a klou el ngeso el me ngeseu er ngii er a uriul. Me ng President, sel domes er a beluulechad er chelechang, ka domes er a TV er a bek el sils a Merikel, ng mla mo oid a tekoi er a eanged me a chull me a el me a sesei me tia el mla er ngii er a Maui me aika ongasireng el tekoi er kau el chad er kau a mues, el omkekerei el mei me ngak me dirkak kues. Betok el ikel mla duubech er a kmal recent el tekoi. Tiang ngera ngar er ngii, se de mengedmokl er kid el kirel tia, oi, kal tekoi a bo leduubech er a Belau. Well, te blo el tekoi a kired el omes. Kot e ngak a dirrek el oumera er a Biblia. A Biblia a uase, a ulaoch a kmo uase, aika di merael el mo betok el bkais el meruul er sel ked a ulebongel er a beluulechad. Me ng kired el ta er a kired el meruul a melisiich er a klaumerang er kid el obengkel a Rubak. Ng di kid a dirrek el medengei el uasei a ta er a kot el klou el soad er a beluulechad er chelecha el sils a tekoi er a climate change. E kede mla mo mesa el uasei ng ngera ikel ngii a kuk telemellel el mei er a beluad. You know, tia ta er a blechoel sharing el tekoi el ng kid a mlo er ngii a techelled el mo er a Fukushima el mo er a, mo visit er sel nuclear power plant, me ng sushi er a sel beluu, e le ta er a mle soad el help er a rechad er a, diak di beluu er a Siabal, a beluu er a rechad el uasei, even though tia el accident a mle happen er a 10 el rak er a mla me mong, e ng mla mo ungil a ikal ngkelir me a kall er a sers, el sebeched el menga e ng diak a, mla mo diak a sel level er a radiation el sebeched el uasei ng mekngit er a rechad. E ng di sel mlo mekngit a rengud el omes er ngii, a ikel di sel a coal el ngar er a beluu er Australia el olab el mo er a Siabal el omekerd er a dengki er sel chimo el beluu. Ak kora di meskau a siasing. A beluu er a Siabal a mla er ngii a okoua me a eim el nuclear power plant er tir. Se er a le happen sel accident er a Fukushima, e aike di bla el close el rokui. E a kora di meskau a one el power plant a produce er a 4 gigawatts el power. A le a Belau a gigawatts a 4000 megawatts. Ng kederal a klou el number. E ng di sel kuk ungil chais el uluuchais er ngii a chad er a Siabal se er a debong a uasei, a plan er tir er chelechang el lmuut el mo open a ikel 35 el omdasu a se ng safe el lmuut el open, e le aika di bla el close el le se kid el dektir a rechad. Me ng sel kuk mlo bo doser a rechad er a Siabal, ka medengei a rechad er a Siabal kot el komakai, kot el kerekikl. If anybody in the world suffered, tir a mlo er ngii a dub er a belurir me te kot el medakt e kot el medakt a ikal tekoi. Me ng sel loruul er ngii er a Fukushima, tirke a kmal blak a rengrir el make sure e ngike el ngikel me ngike el cheled er sel kul a beluu a sel dirk longa er ngii er a rechad er a sel beluu. Te mla test, te mla skeng, te mla test. Me se er a ki mo ngar er ngii a ralm me ng mo se ng Alps water. A Alps a treated water. A le ng sel plant, se er a lobuu, e ng ngar er ngii a crack er a, e ungil e ikel dongdong se ng ground water. Tia di merael el mo tmuu a ralm er a chelsel e ng remurt er a ungil a chutem el mo tmuu er tia el ngar er ngii a reactor. E le aike sel lebong e ng mix. Me sel lemix e ng tmuu a ikel contaminants er ngii. So, a loruul er ngii a Siabal a to treat it, a otobed a ikel rokui el contaminants e di ta el mo medechel sel dua se ng tritium. Se diak el sebechem el separate er ngii er a, e se kid el tritium a te sorir el ua, te mle make sure a se ng di se kid a mo medechel, e a ikel release a ngar er a way below er sel world standard requirement er a se ng kirel el remurt er a telang. So, sel safe el standard er a WHO. E kid a mle se kia sel mo the larger sel mo er a ngii, e ng kekerei. Sel lobul er a. Sel lobul, e ng di mo diak a. Tia, me ka. Me a tirka, a le tirka diak loba tia el Alps water el mei er a beluu er a Belau, diak loba el mo er a Marshall Island. Ng di, kede ngar tia el shore, omes er sel medal a baeb el bo el tobed er ngii, el di 1 kilometer a eridel. Te di nguu el mo er sel kuk toal, e merekong el release er ngii. E tiang, of course, ng obul, sel bo measure sel di ngar er a bita er ngii, ng di ua tia el normal daob el diak a, basically ng diak a impact er ngii. O, me sel ua el telkib er aika kid el dokungas el ngar er a se kid el material sel a se kid. E me ng di one el chemical a diak sel nguu betil. E aika mle tela el chemical a sel. Betok. Betok, e. Betok a ikel kmal hazard, me tia el ralm a omes e ng brown, e ngar er ngii a filter el bo lsiseb er ngii, e sel tobed e tia di melin sel di ua ralm el molim er ngii. Me kau sel obong e te ulsisechakl er kau, e olecholt er kau, e kulemes. Aba. E merekong e sel domes er a kuk process er tir, e. Tia ngar er ngii a ikel dolab el measure er tia el radiation. Uaisei, me sel beluu a sel Maori er ngii a mle close. E over time e te mla open, el open, el open, el mla mo sebeched el mo tmuu el di mo chelebangel er tia el reactor. Me kede mlo chelebangel er ngii, omes er ngii. E a uchul e ng finally ng mla mo sebechir el oureor er ngii. Ng mla meriou se kid el level er a radiation. Me a uchul e ng mla mo sebechir el mo oureor el melinget er ngii, e close er ngii, e decommission er ngii. Me sei a process el rurt er ngii. They're spending $2 billion a year el oureor sel ureor. Ng di sel, most er sel 2 billion a mo er tirke el scientist. I mean, tirke el semong el scientist er a Siabal, me a re engineers, el make sure what they do a most importantly, a diak el tomellii a health er a tia el fisheries, me tia el health er a rechad er a Siabal. Sei a lekot er kid er ngii me ng. Ka medengei a lea di er kid, er a tia el did er a Siabal el dechor er chelecha el taem, a kuk mla ngelakl er a rekil sel first el did el mlo dechor. E diak a mesa chimo el kisurii me a chimo el ngerang. Sei a teletelel a rechad er a Siabal sel tekoi me a kai, detail, e make sure, number one, safety. Me ng, me sel tekingek el mo er a Prime Minister er a Siabal el uasei, kot el klou a ultutelel a kid el kausechelei a dekaumerang. E dekaingeseu. Me ng, ak medengelii a fear er a rechad er a Belau. Uaisei, medengelii a dakten. Ng di a question a uasei, kid a lsekum ng diak dousbech a resemong el hangkasei, me a resemong el omes aika el tekoi. E ng techa bo dultuil er ngii. E kid a medengei a sei, ng diak el sebechem el solve er a climate change problem, which kede milsaod er ngii, unless e ke siik a techil el omekard a dengki. Me chelecha kid a ak di meskau a example, a ngar er ngii a solar er a beluu er a Belau, a problem er a solar a ke di, ng di sel ngar er ngii a sils e ng oureor. Sel bo lekebesengei e ng dikea loureor. Me ng kired el mo osiik a battery me a ngera el omekard. E ikang a dirrek el diak el mo arso, a ta er a kired el mo medengei a se ng kired el omes a ikel rokui el teletael el sebeched el ousbech el omekard a dengki el kid ousbech er a klengar er kid er a bek el sils. Ng di kede ousbech in a safe manner. El a ta er a loruul er ngii el a uasei, el a mo kired el mo mengiis er a bertakl er tia el Taiheio, el di mengiis er ngii el kede mo meruul a battery. Ng di ka me kuk, me kede mo mengiis er ngii me ng bertakl er ngii di omuchel er tia el chimo el debed e mekerang. E tomall a ngkeled me a. So, aika kid a ng kired el dmak e ousbech er a resemong el hangkasei, e meruul a tekoi el. So, kid a kuk omtok er se kid el tekoi. E le kede oumera el uasei, ka hale, tirka dirkak el bo lemerek a omesubel, e kom mla mo somiu el mengertar er tia el bertakl. E di mengoit er tia, e a lemetemall a omenged er kid e kede mekerang. Me ng, I think most important di sel doruul a tekoi, kede ousbech a science, kede ousbech aika el omes el uasei, tia el doruul er ngii, ngera impact er ngii el mo er a klengar er a rechad. President, me a mesa ngkor kau le, ka medengei er se er a bo acting el governor er a Ngatpang, a se er a demam el bo er a sel. E ngak a mle chad er a llach er kid, me kede kaingeseu er sei kid. E lak a dedu el mesaod er a kmal ungil tia el tekoi er a kesus er a Red Cross el mo lmong, e ki mle kuk ngoikid el mo er a. Tiang a me kumdasu e kal a di ngar tilechang a medengei el uasei, a Ngirmang er chelechang a mo okerkerikal el uasei, kau ngera me kede tomellii a Article 13 er a Section 6 er a Constitution el uasei, aike el power plant nuclear waste a diak el sebeched el kongei el me soiseb er a Belau, a lak el denguu a 75% er a sengkio. Me ke kuk ngoikid el mo soiseb mo di, tia a kumdasu a kot el klou. Ka hale, oi, kid a dirkak a dengei er a ngii di el waste el me soiseb er a debel a beluu er a Belau. Sei kid a kid el mo meketeklii. E a lsiseb er a daob er a Pacific e ng diak lemei? To me ng diak lemei. Ng di ngar er a medal a Fukushima a mla bo el mla mo diak lemei. So, ng mla mo di. Sei kid a tirkau me ke mo medengelii. Oh, me a kired el mo medengelii a sei. Kid a chetid me a lsoad. E tia di bo lorengii er a beluu er a Siabal, le ng ultuil er a telbiil er a beluulechad, e tir a nguu a turk er a IAEA, e a IAEA a mla certify el uasei, tia loruul er ngii a diak el temellii, me ng di ungil a tia el bla lochotii a rechad er a Siabal el uasei te mo meruul er ngii, a di ungil. E le chelecha el taem, kid a kired el mo understand. Chelecha el taem a rechad er a Sina a dirrek el olekaiang er tia el tekoi er a daob, el lmuut el ngar er a bab a level er ngii er a Siabal. Me a Korea a mo meruul er a osisiu. E sebeched el mo mes a ikel kakerous el power plant, ng diak, tirke el rokui el nuclear power plant, sel lsekum te mengelekolt a ikel reactor er tir, e ng ngar er ngii a certain amount er a waste el tuobed. Oi, sei, se er a bo ltuobed. Oi, e 4 years e tia loruul er ngii. Me ng dirrek el kired el mo medengelii a se tia tekoi er a klaumerang el uase a rechad er a Siabal te otireklii sel lulekoi er ngii, me a uleked el mlo mes a se, oi, tirka, kid a di mlo verify el uase tia loruul er ngii, te meruul, sel losaod er ngii, te mera el meruul er ngii, el oltirakl a ikel standard. Ka medengei kid a deleuill er kid me a Siabal a meketeket er a irechar el mei, e medengei el uase ng sebeched el oumera er tir. Me kid a di mlo reaffirm er sel klaumerang er kid el mo er a rechad er a Siabal. Sei kid a, me ng, kede oumera el uase tirke a oba highest standard. Kid a diak domesterir a approval, tirke a diak lousbech er a approval er kid. Tia belurir, tirke a sebechir el meruul er a loruul er ngii, ng di sel kuk soad er a rechad er a Siabal, te mera el transparent. Te ouchais er a rechad er a beluulechad el uase tia kid a ki mo meruul er ngii. In fact, e sel level el release er ngii a 10 times below sel release er ngii a Sina er chelecha el taem. So, me ng telkib el, unfortunately, kid a blechoel el meruul a tekoi, ng di ng kired el mo er a ikel facts, a ikel mera el. And, you know, tirka el sechelik el ngar er a Pacific a di ngar er sel di omondai. Me ak uase, kid a diak sel di omondai. Kede mo omes el olab a medad. Ng diak di le kid el decide el, me sel lsekum kede mes el olab a medad, e mes el uase ngera te meruul er ngii, e kid a mo ungil a understanding er kid. Me ng diak di doltub er a rechad el lak dodengei. Me ng sei kid a kumdasu e ng sei kid a kired el kaingeseu er ngii. Alek beskau tia kid el example. O, ka bo. Ng eru el tekoi a soad er tiang. Le a question a sei, kau ngera me ke mlo mesa el mo melechad e president er kid e ngar er ngii a skulem. E mlo, Siabal me ke mesa tiang. E medengei el uase a rechad er Belau a medakt er tiang, e ngera uchetemel a llach er a rechad er Belau el uase tia mekul e diak a sebeched el mei. E diak dodengei. E ke medengei el uase, ak mo mle chad er sel taem er a doruul a constitution, e tia a mle kot el klou el mondai er a nuclear, er a rechad er a Merikel el mle change a constitution er kid er a 79, sel kot el constitution er kid, me ng di lmuut el mo sengkio er a revise, e aki mo kodir, e merekong e adapt er tia el original. Tia klou el dakt er a rechad er Belau, tia mle kot el klou, rirellii Belau el mo famous er a beluulechad, tia kid el bades. Me ngera me ng dimlak mo ouchais er a rechad er Belau, e msubededrir el kirel tiang. Ke mlo medengelii kau tia el mengedecheduch, e ak, se el uase, ngak a oumera er kau, mengedecheduch, aika el tekoi el mo leko a merang. Le kmo ngak a mla me ak dirrek el. Ngera me tiang e announce a beluulechad, e kemam a ngar er Belau a mo medengei el uase, a president er kemam a kmo er tia. Tia omdasu el tia el ta er sel. Tia, me kede ta el dosaod er ngii er a last year el mei er chelechang. Alii tia el omesodel a rechad er a Siabal a ulemuchel er a last year, ng dimlak el taem. Me a rechad er a Siabal a, remember e mle er a taem el tilobed er a news er Belau, el president er a Senate a dilu el uase, tirka diak el kirel el mo mengoit a, tia tilobed er a Tia Belau el kom le publish er ngii. Tia el omesodel tia el tekoi a diak el beches el tekoi. Tia dulsaod er ngii er a last year, el mei er chelechang, ak di mlo techelled el mo er a Siabal, el mo omes er tia el ureor. Ng di all along, e kid a dmak el omekil a beluu er a Siabal, a beluu er a Siabal a ouchais er kid a ikel rokui el facts el kirel tia el tekoi. Le tirka el chad er a Siabal a mera el ouchais er a Pacific el uase, tia kid a ki bo moruul er ngii, le they've been transparent. Kid a di mlong el ochotii sel support er kid el mo er a Siabal el uase, molemolem el transparent, molemolem el meruul a tia el tekoi el ngar er a ousbech er sel highest standard el make sure e ng diak el temelengel a klengar er a rechad er a beluulechad. E me sel doruul er ngii a kid el omtechei er a beluu er a Belau a make sure e a loruul er ngii a safe el kirel a rechad er a beluu, e encourage er a Siabal el sechelid el uase, molemolem el transparent, mo ousbech er tirke el best el hakase, el meruul er tia el ureor, me lak el metemall a debiu, el metemall a debiu, metemall a demam. Sei kid a le doase mo lobul, tila kid a kmal klou el dakt, me a rraureng, me ng klou a ultutelel a kid a demam, me ak mereng a sulem el mei me kede kuk a kuk sebeched el share el ng sei kid a kuk er kau el uase, e ngera me ke medengelii tilechang e kau omtechei er kemam el rokui er a rechad er a Belau. E medengelii tia el dakt me a rraureng. Me kede mla tuobed er a last year, el omtok er a rraureng, me a majority er a rechad er a Belau, ak mo dengei a majority er a rechad er a Belau a omtok er ngii. Le ng diak lodengei. Me a question a uase, e kau omtechei er kid. E kemam a di ki modengei. E ke mo er sei kmo kede omes a news er a beluulechad me uase, ngera me ng diak msubed er a rechad er a Belau, at least a remengetekled me bo lkaudengei. E bo understand er tiang me sebechir. E kau medengelii a tia el tekoi er a compact. Kede ngii a taem el mong, le te di oldermei er ngii er a ikled, me kede uase, le ng diak lodengei a rechad er a Belau, e tia el eventually kid tia el mlo amend a constitution, kid el di ua sel kot el uldasu el amend a constitution, me a la transit el aika el klalo. Me a question a uase, ke mlo mesa rengum el chad, merreder tia el beluu. E tia el klou el rrau a kebelung me a kudengei, di kmedakt. Well, me a rechad er a Belau, me ngera me di mla msubedemam el osisechakl er kemam, me ki bo modengei, bo me ki mo, e mo kmo aika el tekoi me kede ngii el ngai el a beluu, e a Pacific el rokir a dirrek el di omtok er ngii. Kuk kid kuk convince er kemam a Pacific leaders, uasei, diak tia ungil. Ng diak, el a Pacific leaders a mlo oltirakl er kid. Fiji a mla tuobed a tekingel, a Cook Island a mla tuobed a tekingel, el uasei, aki oumera el uasei ng safe. E kid a way before. Alii tia January, I think it's about January. E sei a mle kot el kede tilobed el uasei, aki oumera er kemiu el chad er a Siabal, mo tiriklii sel telbiil, el be transparent, follow er a science, e make er a best el decision el kired a kid el chad er a taiel, kede ousbech er tia el daob el rokir. Me ng tia a dolemolem er ngii er sel mei er chelecha el taem. Me ng, I know. Di sel ometerekokl a tekoi ng dimlak a rechad el medengei. Kilo ngar tia el Belau, se tia kid a uasei kid me aikang, me a Siabal, tia kid, ak mla decide el uasei ng bai kede mo oldubech er tirka, tirka a kmal sechelid, ngak a ua oumera ikel tekoi el mo lekor, a Siabal a kot el kmeed el sechelid. Aike, me ng kuk at least ak merolung el mo, e tia kid a tekoi el bo ktelii el uasei, explain el mer kemam. Obo, myself, ngak me ng dirrek el ngar er a renguk el kirel tiang. Me ng mo understand er ngii. Ng diak, me a tia kid a bai kulengit er ngii. Ng mla mo dekaber a press conference, ng mla mo deka techellem el oker aika el ker. Ke bai mo blechoel mei, le aika blechoel dosaod. Ng di blechoel diak omei. Diak, ngak a kmal di obes, ak di obes a press conference. El a kot a senator, a mla mo senator, ng mla mo deka el ber a press conference. A last press conference, ng di kambes ung me a ngak, le kemiu di mla mo politician el rokui, di kid a lsich el mei me kede chededu. Kom bai mo ngemei er a press conference, me kom kede lmuut el oker el mo ko makael, ng dirrek el kmal betok a dosaod. Oh, I see. Me sel dosaod e ng di mo, kuk di mo cancel er ngii sel bo le kuk mo tuobed, me ak di complain el uasei, ngka ngera, kau ke medengei el uasei aika el merekong el eai el, 16 times. 16 times, 16 times. Eru a ta el buil me tuobed er a Belau. E a president er kemam. Ka hello, kuk spend a time me a rua Ngerchelong, me a rua, ka hello. A kot el klou el lengelel a rechad er a beluu, a chelebuul er a beluu. Uaisei? A sel debo er a chei, e ng diak de ngar er a chei er a chelsel a blai. Kede tuobed el mo ngoaol, me ng ngar er ngii a dengesuir er a beluu, le ng klou a chelebuul er a beluu, kede olengeseu er a rechad er a beluu. Me a lsekum a di de ngar er a chei er a chelsel a blai, e ng ungil, ng di a kede mo olsengerenger. Kid a kired el mo osiik a odoim, me ng sebechel mo ngar er a klungiolir a bek el chad me ng. Ak mereng a sulem el blechoel oba tang kaito el di melui el uasei, ngka el president ng kuk mo, ng kuk mo. Ng di most important el bo dodongelii a uasei, kid a dmak a part er a ngerechelel a president, osiik a techall me a klungiaol el mei er a beluu er a Belau. E okiu aika kid el deleuill er kid, el kid a kasisiich, e ng sebeched el mengetmokl, e help er tia el beluad me ng, ak mera el understand er a molekoi er ngii, ng di kid a mo medengei a sei, a le ngar er ngii a reministers, ngar er ngii a redirectors, ngar er ngii a deloruul a ureor er a bek el sils. E me a lsekum e melekoi a tekoi el uasei remote control, ng diak a ta el remote control, e ngar er ngii a Zoom, e ngar er ngii a dengua, e ngar er ngii a text, e ngar er a beluu er a Belau me kede ousbech. Oi. Ng dirrek el om ngar er a Belau, ng di om ngar er a Belau. Ng di ua de ngar er a Belau, ng di ak medengei. Me a lsekum e omes er a medang, me ng tia el ngar tia el tutau, e me a betok a meeting er ngak, ng di ke milsek a kasus a sei mei, me ak mei. Okay. E le ng kirel uaisei. Oi, e le ng beltik er a rengelekid el mo er a beluu, beltik er a rengelekid el mo er a rechad. E kid a blak a rengud el mesiou er a beluu, el osiik er a kot el klungiaol el mo er a rechad er a beluu. Me ng ak medengei el uasei, yes, se kid el sebekreng, ak mera el mereng a sulem er a techall el mei, te mo kuk smodii a Fukushima. E a ulak blo mengar sel sushi, ak prove el mo er a diak di le kid, a rechad er a Siabal. Kid a mong e telkib el diak desal medakt. A rechad er a Siabal a ulis el medakt. Ak mla er a, me a rechad er a Siabal a tekoi er tiang. A dang. Ng di te dirrek el kmal mle mereng a suled el kmo se, first president el kuk mei er a beluu er a Fukushima, e mengar tia el sushi er kemam, el ochotii el mo er a beluu a se, tia el rest er a beluu er a Siabal a uase, aika el ngkelam a dirk kall, ng diak el bo le kall. Ng kired el help er a, me a lsekum ng, you know, that's what we do. Ka le kuker er kau. Tia el mrirellii, a le ngak me dirkak kisar aika el merekong el okim el rak er a kuk mo involve a politics er a beluulechad me a Pacific. Tia el mrirellii a kmal ongasireng el tekoi el mo er a rechad er a Siabal. Ke mle kot el tuobed el mong, e rullii el kongei er tir me ng dirrek a rechad er a Siabal a locha kmal mlo ungil a rengrir. Tia el mrirellii me a kerik a uasei, ng ngar er ngii a tilobed er kuk a Siabal el mer kid er a bebul a tebel, me a lechub e ng ungil a tebel. Ng diak a Siabal a diak a ngar er a ungil a tebel. O, di ngar er a bebul a tebel. Di ngar er a bebul a tebel. O. Ng di ka medengei. Tirka, of course, te olengeseu er kid er a di er kid el merael mei. Ta er a rellii a mle ngesonges a udoud el kutmeklii tia el dengki er kid. Me te mlo increase er a udoud. Mle te di mle saod er a grant er a Manitoba, sei, tia aika el ambassador er a before a debo er a Siabal. E ng mlo uasei, Kede make sure sel ngar er a Ngatmeduch me kede rullii. I mean, a Siabal a omes, e kid a melemolem el mo er a Siabal el uasei, me lak mo basel olekoi el uasei ngar er bab a ududam, me lak mo olengeseu er kau. Ka medengelii tia kid el tekoi el ulengitakl er ngii a beluulechad el uasei, kom lak graduate, me lak mo diak mo ngeso. Ak mo er a rechad er a Siabal el uasei, a klausechelei er kid, sei a omak er kid. Me se kid el omak er kid, aika kid el tekoi el high income, low income, aika a mngai el chemoit. Kid a kaingeseu, kede kaumerang, el kede kiodai, me se kid el klaingeseu er kid, a dak er ngii el kaingeseu er aike el rokui el doruul. I see. Yeah. Okay, diak, President, ak di beches el kmo er kau el uasei, aika el tekoi el bla mo ouchais er ngak, el kired el ngar er a Siabal me tia kid el uasei ngkang a kumerang. Lsekum a Siabal a dilu er kau. Yeah. E mla test er ngii, kau lemes a kall, e test a kall me aike el, lsekum a Siabal, ng diak a question er ngii, kuk kede medengei el uasei tirka a chad er a scientist el chad e mesuub el chad, komakai el chad. Yeah. And you know, kid a mlo er a Siabal er a September er a last year. Twice el debo er a Siabal. Kede mlo mes er a ngka el Emperor, e mlo mes er a Prime Minister. E tia el tekoi a before sel time, e already kede mesaod er ngii, 1 year ago kede mesaod er ngii. Ng di, in both those meetings, me even se er a kbo er a June, e a Prime Minister er a Siabal a iaksok el uasei ng diak kimirellii a tekoi el mo tomeklii a klengar er a rechad. Le number one, a ki take care er a klengar er a rechad. E diak el sebecham el rullii a tekoi el tomellii a klengar er a rechad, le tia ki mo release er ngii er a debam, diak ki mo bal eko er a belumiu. Ng kmal di ngar er a medal. Ng make sense. Oh, ng uasei, kemam a, I'm sorry, a beluu er a Merikel a ngilai aike el rokui el mekikiok el donguas el kmal mo er a Marshall Island. Ng tia kid tia el mesaod er ngii el chelechang, e a rechad er a Marshall a dirk, you know, mekngit a rengrir aike el dilubech. Uaisei? Uaisei. Me ak kmal understand er sel fear er a rechad er a Marshall. Dirrek el understand tirke el ngar er a Tahiti le tir dirrek el mla er ngii a dokungas er sei. Ng di aike el experiment el di lomum. Ng di a mechell a mondai er ngak a diak el ngar sei kid, e le ak ngar sel uasei, dimlak mo ouchais er kid. Le ng di demad a lsekum di tuobed el mo er a rael e kmu tekoi el medakt er ngii me ke rememochel, e dimlak el sbedam, sel lemei a kmo se ng locha kired el mekiis el mo kakoad er tia le ak kmal medakt, oi, ng di sei kid a kumdasu e ng. Me ak mera el mereng a sulem el ngar er ngii el mer tia, me sel delak a dedu, uaisei, kede update. Kuk mla smodii. Oh, ng kirek el mo blechoel el mei me kuk oker a ker, me kede update er a rechad er a beluu. Kau tia el di kiaberak a press conference e mo oker. El a mo medad a kiko. Ng di ki kirem el ngar er ngii er a bek el sandei, a kuk bom dibus, e mdu er a ministers me conduct er ngii. Uaisei, uaisei. Tia kmal sel mesaod, oi. Oi, a le kemla remenges, oi, a le mo make sure. Uaisei. Yeah. Ak kmal remuul, ngka el bla mnguu el assistant er kau er a tekoi er a information, ngka a niss er ngak me ng. Oi, me ng. A ulak dirrek el, ulak di omtut er kau, le kmo se, te mo medakt a se ng kuk bla mo olab el mo er a ochellel me a. Oi, me a Kaleb me dirrek el ochellek me ak tia sel kmal meringel. Diak, ng dirrek el mo meringel a tekoi el eko er kemiu le a lsekum ng omes a se ng birukul, ak mo se ng birukul. Me a lak kora di share, e. A ngar er a mong e tilai a teletelel a omellach. Ng di chelecha el taem e kede kuk uase maybe ng child abuse. Kede mo kaingeseu. Ng di kmedengelii tia el molekoi er ngii. Ng di ua del, me kede di meliot er ngii, me ke mesulang el di meliot er kemam er a bek el sils el ochellem. E kid a kaingeseu. Ng di ak melau er a ikel birukul a kired el mengeal e de melau. Anyway, e chelecha kede mo er sel kot el klou el mondai er a chelsel Belau er chelecha el sils. Oh, e ka bong. Otutel a llach, me a merreder er a rebulis, me a tekoi er a blil a kelebus, me a tekoi er a mekngit el kar. Me kede mo er sel kot. President, ak kmal omechur er a since March 10, sel omkubi er a Aguon, e tirke el mla acting el director a seven. Me lmuut er ngka el Idelis el mlo beches, ngka el kekerei el buik el mlo beches el director er a rebulis, el acting. President, tia ngar er a mong uaisei. A omerreder, ka medengei el kede siobai. Mo managers a Surangel, a di change er a bek el buil, e tia mo delal a problem. Me a question er ngak a uasei, tia mekerang el uaisei. Ka ngar er ngii a klisichel. Yes, ka hale. Diak msiseb er tiang, take care er ngii. Ka hale dik help er kau. E le ki mla er a press conference e smodii tiang. Me a ulekum ke mlei, e le kmal silodir a press conference el uase kid a kired el mo understand a tekoi er a management. A tekoi er a management, sometimes we have to make tough decisions. Me sel clearly el change er a director, se klisichel a president. And one of the things el ngar er a chelsel a uk lechudel er chelecha el taem, a msa klisichel a president, a lsekum ng mla tuakl a director, you change them. Oh, yeah. And then kede appoint er a beches el director, ng di ngka se er a letuu el director e kede er a di mo liot er a bdelul el mei er chelechang. E mla tuobed mo di mechiuaiu er a hospital, aikang e control e change er a tiang er a ureor e, President. E ka medengei el uasei a ta er a kot el rule er a management, a kot el ungil tekoi, sel lsekum a chad a mo er a vacation, e kuk mesei a techall a chad el ngar er a chelsel aikang, el se er a uasei, mo, they can blossom, they can grow, they can, me ng tia el loruul er ngii a director a kot el ungil tekoi. E le ng uasei, kau hale kisa ngike el uasei, ak besa tia el ngar er a, le ng can he perform? Ngera ng sebechel el rullii? Ngka dirk director. Ng di mesa sesei er a ngerachel ngka el chad el help er ngii me ak, you know, congratulate er a Fabe el kuk tirke el mla merek e le ng ngar er ngii a lebo er ngii me ng, ak besa Winkley. Tirka maybe ng dimlak a desterir el uasei tirka sebechir el oungerachel aika el ureor, ng di chelecha ngka el director a, you know, he has confidence in them, e uasei, ka kuk te mesterir a techall. Sure, ng mla er ngii a tekib el misunderstanding me ngiluu a Valerie el mong, and then ngii kid a AG me a vice el mla meketeklii el uasei, doltirakl aika el regulation er kid, e ng diak loltirakl. So, ngak a mla oumera er sel tekoi el uasei, let's follow the chain of command. A director a oungerachel er a ureor er chelechang, berem el orrurt er ngii, ng di lsekum ng ngar er ngii a bla letemellii a director, e se kid a president a mlo mikirir el step in, e uasei, mo merek el oureor. Ng di ngar er ngii a lechub, let's follow our law, let's let them run er a blil a bulis. Kid tia el medengei el uasei, one of the, kuk bla desang uasei, mla improve er aika kid el blil a bulis. Kede medengei el uasei, one of the problems that we had before, a kid a dosaod el uasei, kid a medengei el uasei ng ngar er ngii a drugs er a chelsel a blil a bulis. Our testing, the way we were doing it, we did not identify it. E le kede mla obengii tia el tekoi. These are, aika concrete el actions el without change, e ng diak el sebeched el kudmokl. Me ng, diak, ngak a understand er a change. Oh, oh. Di kau medakt a change. Diak, ak kuk di lurkau er a 2021, el uasei ngka el chad a mla mnguu el mong a problem el chad. E kuleba el mo 2 years later e ke fire er ngii. Ak remember discussion er kid, ak dilu er kau. Uasei kau ngera me ng otobedii a Alois e nguu ngka el mong. Ng di, a di mla otobedii a Alois, ng mle expire a table. Oh, diak, me a question el a, e kid a diak di doltobed a rechad a lak a basis er ngii. Ngak a kmal, kede follow er a due process, e omes er a, me ng mlo tmuu er aike el ikang. Oh, diak, me kid el, diak el soak el kmo er kau el uasei, ak kuk dilu er kau, kulolam temelang. Ng di ua WIOA, kede kora mera WIOA, me kede dilu er kid el uasei, telemall. Ng di ngar er ngii a tele dongesmechokl er ngii, tia diak el sebeched el di tmuu el meridii. Kede mo base a fact, e meruul a tekoi el oltirakl a llach. Ng di ngeru el rak er a uriul, e ng mo tutak, e a SP take off me chelechang, se ng kirel. Ng di a ngar er ngii el acting SP, ng di kid a try recruit er a SP el mei. Ng di a most important, el kede mlo sumecheklii a WIA, me ng tirke el betok el ulumakit el chad er a Belau. A le ng 21 el milion a tiluu el mo ngosuterir tirke el mlilang el kirir. Dimlak eko er kau le ka diak a ureor me diak el sebechem. Di tirke el mla diak a ureor, tirke el ngilai. Ng di kede mereng a sulem el, apart er a doruul er ngii, ng di, we have to follow aika el tekoi el base er a fact. Ng diak di, e ngar er ngii a ungil reason er ngii. Le we want to give people the, you know, kot el kired el meruul er ngii as a leader. Ba doumera er a chad el kot. Diak. Oi. E a lsekum ng ngar er ngii a telemellel kung, e de take action. Diak, ngka el beches el chad er a Merikel, kau el me decide er ngii, that's your decision. A di problem e kuchais er kau el uasei, sei kid el, sel college degree er ngii a bogus, el diak el merang, e diak el sebechel, e diak el sebechel el omulak er a, oh, mera tila semel di argue el obengkel, but, di tila kid a problem, di tia el change er a leadership er a acting president. Ak di ouchais er kau el uasei, diak er a, ke mo check er a beluulechad me a Guam, diak a chimo el beluu er a beluulechad el change el acting er a sel diak. Hal, remember. A director a dirk ngar er ngii. Ngka di mesa delegation of authority, le ngar er a ukeruul. So, ng di ngka dirk meruul a ureor. Ngar sei, sign a babier, e dirk manage tirka el chad. By the way. No. Se ngar er a leave, se ngar er a leave e dirk orrurt er a ureor el uaisei. Ngar er a president a 24 hours el president. Ak mlo kora director. Ak mle ua me ak tirke president, me a director me ng ngar sei kid, they're a management position, me ng no matter what, they still feel the responsibility. Unless e te mla mo diak loureor, different story. Ng di, kede mereng a sulel er sei kid el rengul a, even though ke ngar er a leave, still a kirem el ready to work e make aike el major decisions. So kede mereng a sulel el uaseng meruul er sel ngerechelel. Even though ngar er a leave. Yeah. Me kau kumdasu el uaseng ungil besul tia, a lsekum seven el chad a mla mo acting since March er tia el ureor. A kumdasu e ungil besul. E le ngak a omes er a performance, me a change er a activity, omes er a se, sel goal er ngii a, to me, ngke se er a kim hire er ngii, e a sel long term goal er ngii a diak el soal el director er a blil a bulis. Ng soal help el smisichii a blil a bulis, e sei kid a ngar er a blil a bulis el sebechel take over er tia el ngerachel. That's what a good manager does. Ng omes er a future el uasei, ak mekera build er ngii, me sel kurael e ng kldmokl a blai. E a most important el kired el meruul er ngii a build up er a leadership team er a chelsel a blil a bulis. Me tia el loruul er ngii el nguu ngke a Winkley el mong, e nguu a Fabian el mong. A help el build er sei kid el leadership el dousbech er ngii er a chelsel a blil a bulis e mesterir a confidence. Le kemiu el chad er a media a di meliot er tir a bek el sils me tirka a mo diak a confidence er tir. Oi. Kid el melisiich. Kau medengei el uasei a remerreder a soldau er a beluu me a remerreder a rebulis a diak el sebechel a change el acting, ngak a melekoi er a acting, ak ulengit er kau me check er a background el uasei ng sebechel el uaisei, er a seven el chad er a chelsel a, Well, ng kakerous a opinion er kid er a ikel tekoi. Uaisei, okay. Mesulang, mesulang. Okay. Ngera se mle chimong e ngak a kirek el merael mo. O, ng diak, se. E kid a mla ngalek er a taem. Okay. Meskau a last. Okay, budget, iosang. Iosang, yes. Sel domes er tia el iosang a ikel 100 million el bla proposing el mo er a Olbiil. Ng diak a kmal kakerous er kid tia el mlo merek. Tia el, a le beskak a klakerous er ngii. A sel kot el klakerous er ngii a dolengeseu er a rechad el tir a oureor el mo tekib el ngar er ngii a techel a chibengir, me ng sebechir el omecheluch er tia el beluu, le te mengedmokl er tia el beluu. E sel bo er ngii a techel a chibengir, e ng dirrek el te mo contribute er a klou el mo er a SS me a pension, le ikel teblo el fund a dodengei el uasei aika di merael el mo er a resource. E le kid a di mle increase a benefit, e diak dosiik el uasei mekera domecheluch. Me a di dongiil er ngii er a uasei kede omengiil er a rechad er a Olbiil, especially House, uasei pass er a minimum wage. E le ng, oi, e a government a ngmasech el mo minimum a $5. And if you calculate in the last 2 years, that's $3,100 per person el oureor er a chelsel a government me a state government. Okay. $10 million el beches er a udoud el mo er a chibengir a rechad, e le ngar er a uchul, kede medengei a se a rengelel a delengchokl. El diak el PGST el di mongitakl er ngii er a bek el sils. Is inflation. Inflation a uchul e tia el chimo el beluulechad a face er ngii er chelecha el sils. Ng di, of course, kemiu a somiu el di mengitakl er a PGST, ng di ng PGST a diak el kired el omes er a rengelel a tax reform. A PGST is only one component. E a kot el klou el oleuid er a beluu, kemiu a preach er ngii er a bek el sils, a uasei, el a kede mla nguu tia el 10%. Ak di meskau a example. A kasoring, a uchei er a the change el mo er a PGST, a already ngar er ngii a tax er a chelsel el beluu a collect er ngii, e sel loteruul er a stand, e ng lmuut el ngar er ngii a tax er ngii me ng 4% plus another 4%. Me ng ngar er ngii a 8% el tax el ngar er a chelsel. Uaisei? E le kom mla ua 10% el bebul. Ng diak, so sel difference a 2 el basent. Ng di, ngera ikel bla a deruul under tia el beches el tax reform el help er a rechad er a beluu. A kot el deruul, tia kid a child subsidy el oltobed er ngii. Ongeru, a tax refund er tirke el mesuk er a 15 el telael el mer eou, which is a minimum of 6% and up to 10% er se kid el ududir, a lmuut el return el mo er tir. Uaisei, alii, tia completely ng lmuut el mo er a April. Er a el mei el April. So, te mo mla tax refund er tir. And then, a lsekum te dirk chad, ng di anyway, kabo. A lsekum te dirk chad. Well, we hope le te dirk chad e kid a kired el blak a rengud el oungerachel er tir. And then, kid a dirrek el medengei el uasei tia el rengelel a delengchokl a meringel. So, kede mle raise er a $1,500 is, a lsekum ke mesaod er a 15,000 and below, that's a 10% increase er a salary er tir. And then kede lmuut el mesa 1,500 el alii, so that's a 20% increase. So kid a meruul a ikel rokui el doruul el help er a chad el oureor el mo enough a ududel, me ng sebechel mengetmokl er a delengcheklel. Now, sel dousbech er ngii, House, pass er sel minimum wage, me ng dirrek el apply el mo er a private sector. This is why it's so important. A bo el 4.25, a bo el $5, e kid a medengei el uasei a ta er a kired el meruul er ngii a olengesechekl er a ikel kuk benefits el mo er a retirees el ua ikau. Uaisei, e le problem er a ngar er a mong, kede raise er a retirees, a Max Moros a dili, kede mo ngeas er a bebul a dellomel e diak dongeas a risel. Kid er chelechang a ngar sel mode el uase, me dongeas a risel, me bo lemesisiich aika el fund er kid er a SS me a pension, kuk el sebeched el help er a retirees, le that's the way it should. Tia kired el omkuk er a risel, tia kired el oureor el omecheluch er tia el program, me ng sebeched el kuk tia el bebul a dellomel a mo bekeredel, me ng sebeched el help aika a rechad el tir a kuk mla retire e mengiis er a chidong. Me ng kmal kuk er ngau. Oi. El chelecha el rak er a udoud, e kom mle increase er tir, ngii, sel ki a 5 million increase a ududir a rechad er a state me a national. Last year, yes. Oh. Yeah, another 5 million. Me a Olbiil er a Kelulau a 400,000 a obilsterir. Er a sel supplement er a last year, me chelecha tia kid el rak a mesterir a 200. E le kuk a mesterir a 5 million. Me a kuk bai a ududir tirkang. E tirka el suk a Social Security el di ngar er eou a 100,000 a ududir, mengiis a chidong el mla mo mechudel di kaurerir. So, tia kid mo er ngii er a last el tela el rak. El mekerang. Kom di mle raise a retirees, e obes er a rechad el oureor. El tirka el remurt er eou. No, no. Kede di mle raise a retirees, e obes er a rechad el oureor. Alii, 2016 el mei er a 2020, zero el mo er a rechad el oureor, e a rokui el increase a mla er a retirees. Ak medengei, I'll be honest. Ak medengei el uasei, yes, ng kot el klou a chelebuul, e kired el help er a retirees. Di ng diak el sebeched el di help er a retirees, obes er a rechad el oureor. Aika kirel ta el merael. E ng sei a mle mistake er kid er a last. Ng dimlak domdasu er a rechad el oureor el meringel oureor er a bek el sils. Sei a difference. E lak de make sure e tia el dolech sel mei e te melai er a rechad el rokui. Me chelecha el di mle raise a retirees, e lak de raise er a rechad el oureor el mei er bab, e kede mo dmak el merael el rokui el merael el mei er bab. A le mengeram a lsekum kuk ngar er ngii a udoud, e ng diak mdechel tirka el ngar er a SS el mesuk, betok el chad a mesuk a below er a 1,000 er a month er a less than 1,000 dollars. Tirka el mesuk, tirka kot el mo buul. Kale di beskak, kale beskak example er a sils er a aika kid el Social Security. Aike el oltobed el benefits er a Social Security a 10 el million el klou er sel olsiseb er ngii a Social Security. A lsel a 10 el rak e ng ulekoad a Social Security. Uaisei? Le ngera uchul? Kede di ngar tia el di increase, e diak domdasu el se mekerang e domekek er ngii. Me a uchul e ng kired el omes a reform el uase mekerang e domekek er ngii. Me a part er a tax reform a dirrek el help er kid el uase, me a lsekum ng ngar er ngii a ikel meklou a ultutelel. Uaisei? El ua kired el make sure e sel 50 dollar a diak el ngesu er a SS, e de make sure de help er tir. Kede medengei el uase a rechad a ousbech a ngeso er a dengki me a ralm. A lsekum ng ngar er ngii a sesei el udoud el kuk bla de kerrekerngir tia el tax reform, e de help er a rechad er a beluu. That's, sei a kirel ngar er a cheled. Ng di aika kirel dmak el merael. Diak, uaisei. Ng di kulekoi er ngii a kmo se, tia el olengasech, le ka me a kulekoi er a rechad er a government el mesuk a over a 1,000 dollars er a 2 weeks e olengasech a ududir, me a rechad el mesuk a SS el mesuk er a 1 month, ngar er a 500 me a lechub e ng 700, me a question ngak a se, imbalance. A rechad el ngar er bab a mluut el olengasech er tir, e a rechad el ngar er eou a diak. Me a omonges a ududir a rechad el ngar, mo er a rechad el ngar er bab. A rechad er a government er chelechang a salary er tir a ngar er bab er a remesuk a SS. Okay, ng kirem mo medengei el uase, a udoud el ngar er ker el me lomecheluch er a SS. A udoud el lomecheluch er a SS a ngar er a chipengir a rechad el oureor el omekek er a SS, me ng tuobed a udoud el mo er a SS. Me ng mekera omolengasech er a ududir a retirees, kom cheluch er a rechad el oureor. Ng blitok el omosaod er ngii, ka soam el mo, uase, ka lak molengasech a ududir a rechad el oureor er a kabelment er chelecha el taem, me ldi el ngar er eou, e kemam di mo skam a retire. Tia a ua el tekoi. Ng backward el tekoi. I'm sorry, backward. A question a se. A uchul e tia el beluu a sebechel er a taem, tia kid el idea, ng kired el omes er a bedul, e. Kemiu a kede di mo omes er a uriul. Hal. Ngar er ngii a ngelekek budel me a ngelekek el sel tia el moruul er ngii. Hal. Kid a melasem el balance er ngii. Tia kid er a lekeked er a di el ngelekek budel. A rechad el tir a oureor el meringel, tir a kirel omeluchel er tia el tekoi. Ng di kemiu a mla obes er a rechad el oureor, e di somiu el concentrate er a retirees. Ng kirel dmak el merael. That's what we're trying to do. A dang. Me a lsekum ua el, a lsekum kung osiik a 5 million el mo er a rechad el oureor, e mesiik a 5 million el mo er tirka el retirees el Already, kede mla mesterir a 10 million a retirees. Tia kid el kusaod er ngii, ng ba a SS by 10 million. Already te mla nguu. Me a kid a kired el melisiich er a rechad el oureor, me ng sebeched el fill up er sel 10 million deficit, e merekong e dmak el merael. E ngera me ng diak sebechir el olengasech a ududir a tirka el ngar er a SS er chelechang? A llach er a SS el kmo ng mo ngerang. Ng kirel, A government a diak el kirel subsidize er a SS. A llechud a kmal bleketakl el uasei, ng kirel ultuil er a actuarial, ng kirel ultuil er a udoud el mo soiseb er a SS, e sei kid e tir a omes er ngii e raise a benefits. Sei a kirel process. Ng di kid a dimlak de follow aikei. Kede di mei me kede increase $50, $50, $50, el soad el bankrupt er a system. Ng kede mle bankrupt er a pension me kom milchelir a uchelel el diak mfund er ngii, diak mtake care er ngii, e same thing a omeruul er ngii er a SS. So, kid, I'm sorry. Kede melasem el try el correct er a bilsenged el uchei er a rechor. Me ng kede kaingeseu. E I know, ka di ngar tia, mo tobed a udoud er a compact. You know el uasei, sel kuk, sel dorrenges aika el tekoi, e ng kmal beot er kid a smodii tirka el tekoi, ng di ua tekoi er a SS. Ng kmal beot er kid a di mo mei a ududir a rengeleked el mei me kede okimed er chelechang e ousbech, e mla bes er a rengeleked. Ng kirem el mo betik a rengum er a rengelekem. Ng kirem el omdasu er a future er a rengelekem. Kmal orrenges. El ak mo er kau, mo diak klou el chad el kmo er kau. A rengeleked a mlo mesandei er kid. Ei, mo orrenges a rengeleked, a rengeleked a mo rullii tia el beluu el mo ungil tia el, diak el kired el merechorech aike el kirel a rengeleked el mo, tirkang a olengeseu er kid, ng dirrek el ngar er ngii a blingelir, me ng kired el make sure, ng diak bo doruul er tir el mo warm. Sel demad e de bo er a debull, e ng kirel ungil tia el bla doliukes er ngii el mo er tir sel de ngiluu. Ng di sel mo soad a se, me di dengai el rokui e de bita tirka el rengeleked. So, what start, se aki mngar er a negotiation, 70 million a mlo er tia el udoud. El a mla build up el mo ngar er a almost 300 million. E a mle moktek a uasei, a uriul er a 15 years, bo mousbech aika el udoud. Hale, hale, hale. Ia, a limitation a di mle 15 million. Le a problem a bleketakl el uasei, se er a domechur, e mle mekngit a orenged. So, one of the things el dirrek el negotiation a uasei, sel ochur el dulbang a mle mistake. Me kede melasem el meruul er tia el doruul er chelechang, el make sure e ng ngar er a delengchokl, e a rechad er a Merikel a kirir el olengeseu er kid, le ng tir a ngar er ngii a lolai er ngii er kid. So, I know, soam el mo ua Marshall, e soam el mo ua FSM. Ng di sel dengar er aike el rokui el orrengal, e we're ahead of them. Ng di, Hal, kom mesa te mle beat er kid er tia el negotiation. Ng dimlak el beat er kid er a negotiation. Depend el uasei ngera el ureor a omes er ngii. A point a uasei, kid a kired el mo dmak e oba chimo el tekoi, e diak di domdasu er kid er chelecha el sils. Kede omdasu er a klou. Okay. So, thank you, e kirek el mo er a meeting, e mla ngelakl, e mla kirel di 9 o'clock, merael. Last question, kmal simple. Al. E kmal ungil tia el talk show er kid, me kirek, sel kmei a kede lmuut el mei er a, ia. O, uaisei, ng diak. E ak mo mesa sel leader er a Biden, e mo er a UNGA, mo saod a tekoi er a climate change, mo saod a tekoi er a education. Kom orrenges. O, le ng ngera uchul e ng klou a ultutelel aikei, tia el kuk techelled el ileakl el beluu el member er a UN, sei a kot el mesisiich el klisiich el dobang, e uchul a klungiaol me a techall el mei er a beluad. Me ng kired el mo er aike el kot el kuk er bab el sebeched el ousbech er ngii, el meliukes a techall el mo er a rengeleked el diak di lechang me a klou. Last, last, me kede belkul. Okay, okay. Yes or no? Okay. Ke mo remurt er a mle sengkio er a 2024, e a lsekum ke mo remurt, e ngera me ngera aike el tekoi el bo moldubech el mo? O, tia el kmal kemanget a answer er ngii, a di sebechek el dulii a sei. Ngak a kmal olengit aike el rokui el techall el er a rechad er a beluu. E ak kmal mereng a sulir a techall el bla lebeskid me kede omtechei er tir el oureor. E se mera el oureor el kirir a rechad er a Belau, me kede olengit a ngeso a sei dolemolem el dmak el oureor el kudmeklii a beluad el mo er sel, el kid a rirurt er a 2020 el mesaod er ngii el uasei dosiik a techall me a rechad er a Belau bo el sebechir el experience a Palauan dream el kuk ungil er a American dream. E ngak a oumera el uasei, beskid a techall a lmuut el eua el rak, e ng sebeched el mo meribech aike el rodech. E ak medengei a sei a dedak el oureor e ng kmal klou a sebeched el kudmeklii. Kmal mesulang. Okay. Kmal mesulang, kmal mesulang, President. E kemiu el orrenges e kom mla mo medengei. Ngka a remurt er a next election, me ka mo omdasu er ngii. Mesulang. Okay. E a Dios a omekngeltengat er kid el rokui el chad er a Belau, el mo ta el bla kmeran, mereng a sulem. E me ak mei e de lmuut el chad a du. Uaisei. Bo dodengei a chais el uasei kede mekerang. Okay. E kmal smiich a renguk er kau le ke blechoel di omeliot a bdelmam er a bek el sils. Okay. Okay, sulang. Sulang. E oumerang mo ulemeob a ungil medengelii a rengul a Belau, isei a uchul ak mo kmo ko.